Howdy und schee, dass du widder do satz zu Minecraft. Ja, was mache mer jetzt? Is jetzt die Frage. Irgendwas stimmt mit dem Wasser heit net. Ich weiß ehrlich gesagt echt net, was das is. Ich hab nix umgestellt. Hab ich halt aa schon vorher mal gedacht, da wird Lava, war das. Ach so. Da is da, jetzt weiß ich, warum das so komisch ausschaut, weil's da Regen drauf tut, obwohl da drin kein Regen is. Hä? Das is ja weird. Lol. Das hab ich noch gar net gemerkt. Aber gut. Schaue mer mal kurz oba. Oder wart, bevor mer oba schauen. Ja, es is ja ummad. Ich dät mal gern. Oh. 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 Ich dacht, mer hätt mer noch e bissel Holz da. Hä? Da is jetzt immer noch nix drin. Irgendwas passt da aa nimmer, gell? Is irgendwie komisch. Manche tut's einfach gar net. Also befüllt's gar net. Wo es offensichtlich frei han. Jetzt gehn mer mal nach Ummad. Schaue mer mal, wie's Ummad ausschaut. Wie gesagt, das steht ja, also ich weiß jetzt ja net, wie und was. Weil eigentlich müsst das ja da easy alles immer verbinden können. Easy. Da haben wir von unten her. Ich glaub, is da von unten. Also, ich hab mir jetzt gedacht, mir mache mal da jetzt einfach überall noch nochmal e Verbindung nach Ummad. Dass das halt aa wirklich nur so e Doppelding hat. Ja, da eins. Dann haben mer da die Verbindung immer. Und dann hat mer da aa die Sicherheit, dass das da wirklich immer mehr oder weniger das Kürzeste hat. Weil wenn's da verbunden is, dann is es immer da aa. Ach, Entschuldigung, ich hab grad irgendwie e bissel Schluckauf. Da hab ich als erstes gemeint, aber da is leider das mit der Treppen, da müsst mer Ecktreppen machen, das find ich einfach net gut. Das schaut einfach net so gut aus. Deswegen bin ich davon weg. So, dann brauchen mer da nochmal. Ja, ich find das immer nur doof, weil es is halt echt schad, wegen manche Sachen, die was uns jetzt einfach net ermöglicht, so. Weil ich kannt ja jetzt einfach sagen, jo, ich möcht da das drin haben. Frage is halt bloß, ob es uns das da so umschalt. Das is ja die Frage. Jetzt macht mer bloß Schloss an, haben mer da noch en Laan? Da is nix laa, da is aa nix laa. So, dann geht's da mit dem Laan. Und da die ehrlich gesagt einfach mal da hergeh. Is da viere da. Einfach mal. Es geht jetzt net drum, dass mer da mords das Beste überhaupt außerdem. Können mer zum Beispiel sagen, das und das. Dann haben mer da schon mal. Dann haben mer die. Entschuldigung. Können mer das so machen. Un dann hammer do immer noch was. Des däm mer dann do uff. Ja. Die däm mer do uff. Un dann zu guter Letzt noch des. Ich versteh's einfach net. Gut. Dann fehlen do nur die letzten vier. Ja, des Problem is, jetzt wird's halt dann schun schwierig mit Sachen, die wo dann net drin san. Des muss ma halt jetzt aa sagen. Wenn so random dann einfach Schleimblöcke drin, Kupferrohre, die wo unterschiedliche Mengen haben, do Kartoffeln. Füllen mer einfach mol Stack auf. Schun mol wieder ganz Stack dabei. Ja, die Frage is ja, wie viel hammer do jetzt eigentlich, ne? Des is eigentlich die Frage. Un die zweite Frage is dann, was macht ma jetzt, nachdem ma dieses Projekt do vorerst mol abgeschlossen haben? Weil Lagerung hammer jetzt ja genügend. Ma kann natürlich jetzt noch sagen, ah ja, mir machen ma do die Standardfilterung weg. Aber irgendwie dät ich des gern lassen, ne? Weil ich find's doch ganz, ganz witzig, weil do, mir haben halt einfach aa zwei volle Dinger schun fast. Un des is natürlich dann aa irgendwie nachvollziehbar, dass ich's wahrscheinlich net umtauschen möcht. Oh, kann pennen gehen. Sofern ich abda kann. Okay. Legen mer uns do kurz schlafen. Den wieder eine. Un so. Gut, mir brauchen e bissel Holz. Sofern mir der net schun wieder auf den Piss geht. Un dann bauen mer uns noch e paar Boxenverbinderer un dann Schubladenverbinderer, Entschuldigung. Verbinderer, Verbinder, Schubladenverbinder, so heißt's. Dann schauen mer, dass dieser Safe alles verbunden is. Dann macht ma die Ecken aa oben un unten, dann kenn ich do gar nix mehr. Okay. Also hey, ich weiß grad gar nimmer, was ich noch do machen wollt. Des is ganz, ganz komisch. Natürlich kann ich jetzt überall noch so random Dinger dazu bauen un so. Aber ich weiß grad gar nimmer, was ich noch vorgehabt hab an dem Ganzen do. Stick. Ja. Schreibt's mir gern mol in die Kommentare, was ma so noch machen kannten. Wenn's irgendwie Farmen oder so wisst oder was euch interessieren dät an Farmen in Minecraft. Gern aa Vanilla-Farmen. Weil die hat ma dann meistens kein Problem im Nachhinein. Ah, un die Bladel. Cool. Okay. So. Dann nehmen mer do mol noch. Ach, jetzt hab ich gemeint, des is e Baamstumpf. Des hab ich jetzt mich schun grad ganz kurz gefragt, ich so, hä? Ich glaub aber, dass mer jetzt drei kannten. Mir brauchen bloß Holz un 34, ja, schauen wir mal. 34. Oh, das hat genau, oh, was? Das hat jetzt genau gelangt. Das war nicht berechnet, dass das funktioniert so. Hätt ich jetzt echt nicht gedacht. So. Da haben wir auf alle Fälle schon mal nur einen, den wir brauchen. Da. Ah, scheiße. Drei. Okay. Okay. Mach da jetzt einfach mal auf. Nicht, weil ich mega lustig bin, sondern weil ich das ja so richtig setzen möcht. Und dann macht man da halt einfach einmal noch gleich den Weg so ein bissel. Dass man immer noch hinterher könnte, wenn's war. Ist jetzt ja nicht der Sinn davon, aber war schon mal ganz gut, oder? Dass man da zumindest so ein Wartungsding hat. Dass man nicht komplett aufgeschmissen ist. So. So, so, so. Aber da ist bei dem Mittelding. Was? Okay, das Holz reicht. Also die Holzdinger reichen eindeutig nicht. Das ist natürlich jetzt ein bissel blöd. Oh. Ich bin halt einfach die ganze Zeit weiter, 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 gell? Gar nicht mehr nachgedacht, was ich jetzt mach. Muss ja gar nicht hin. Muss ja gar nicht hin. Da, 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 da. Okay. So, dann geht's da mal. Ein bisschen Stein muss sein. Für den Hain. Ich merk grad, mir können die ja alle mal verbinden, ne, da. Mit der nämlich auch oben und unten verbunden. Das haben wir bloß da nicht gemacht, weil ich gedacht hab, wir haben da ja gar keinen Platz nicht, aber das ist ja genauso. Ist ja nicht so. Da ist ja noch kein Block. Wir können da bloß nicht anders hin. So war das. Aber jetzt bauen wir erstmal da den einen Weg da ab. Dann können wir da auch richtig hin. So. Also da. Dann da. Und hier. Hier, das haben wir alles, okay. Dann geht's in die andere Richtung. Beziehungsweise ans Ende von dem Ganzen. Und da haben wir noch gar nicht das angefangen, ne? Das haben wir da noch gar nicht hergemacht. Da ist das. Da ist das. Und dann kommt das da her. Ich kann bloß noch dies und den nächsten machen. Das ist schon wieder echt doof. Wir haben zu wenig Holz. Aber dafür, wenn ma das macht, hat ma im Endeffekt wieder was Guts dabei. Und zwar sind alles richtig verbunden, so wie ma's haben möcht. So. Dann ist das da verbunden und einmal hier. Und besser kann ma's nicht machen. Glaub ich jetzt mal. Das Problem ist halt eher für mich, dass ich nicht sagen kann, reicht es so mit dem Ding, mit einem einzigen Befüller. Das ist halt meine Frage. Aber ich kann halt auch nicht diese überschüssigen so easy außerfiltern. Das ist ja das Problem. Wenn das so einfach gangert, dann hätt ich's ja schon lang gemacht. Aber gut. Das sollt dann nicht unser Problem jetzt erstmal sein. Genau. Dann müssen wir da hin. Da, da, da. Da, da. Okay, also wir brauchen insgesamt sechs, acht brauchen wir jetzt mal noch. Acht. Acht Stück. 8, 16, 24. Ein halber Stack Holz und 24. Also ein Stack. Ein Stack Holz da noch. Entschuldigung, ich vergess es immer wieder, dass wir da in der dritten Unteretage sind. So, dann geht's da weiter. Sollte man vielleicht diesmal aber da. 16. Okay. Ich glaub, das müsst gelangen. Vom Ding her. Von der Masse her müsst es gelangen. Dann müsst ma easy ein Stack Holz außerkriegen, das wo ma nicht brauchen. So. Haben wir da einer. Genau. 8, 16. So, das brauchen wir. So und weiter. So. Haben wir die acht, die wo wir da drin brauchen. Und dann war's eigentlich mal interessant, was mir jetzt grad wirklich so einfällt, dass wir einfach jetzt mal sagen, wir machen jetzt eine Reise und nehmen einfach jeden Scheiß mit, was wir finden. Muss uns einfach egal sein. Wir packen es ein und nehmen es mit. Da tät ich einfach wahrscheinlich nur eher davor halt einfach Rucksack-Upgrades machen. Dass wir da wirklich sehr viel mitnehmen können. Gut. Soll jetzt wirklich alles miteinander verbunden sein. Wenn ich das jetzt richtig sehe. Gedudel. Ich stell mir jetzt einfach mal eine, weil das geht sowieso um und einsortiert. Das is halt aa so was, mir haben so viel Zeig immer dabei. Wenn du einmal e bissel abbaust, instant hast du da mords das Zeig. Das, das, das. Genau. Ja, die müssten mer irgendwo hin, wo's nicht eingesogen werden. Das entwickelt sich e bissel schwierig, ne? Oder mir vernichten's. Kann ma natürlich aa mache, ne? Jetzt einfach so, mir vernichten das. Aber das Problem nimmer. Okay. Das kenne mer irgendwo hinstellen. Die kenne mer safe einraume lassen. Den dort. Ah, das war eigentlich, schaut doch gar nicht so blöd aus da, gell? Fällt mir jetzt grad auf. Das war vielleicht ein gutes Deko-Objekt in manche Punkte. Okay, also. Oh, Entschuldigung. Oh nein. Ding. Acht Goldbarren darf ma brauchen. Schauen mer, ob mer überhaupt so viel Goldbarren hätten. Actually weiß ich nicht mehr, wo das Gold überhaupt is. Wenn mer überhaupt Goldbarren haben. Ah, da. Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben, acht. Mach mal was die Standardschablone, ne? Ja. Ich glaub, das is sogar weiter vorne. Das. Und hier. Also ja, da kann ma dann. Gut, dann machen mer uns einfach mal en Ding-Rucksack. En Gold-Rucksack. Drin is eh grad nichts. Ja, e bissel Werkzeug, das is aber egal. Falls do irgendwas verändert, das is so unwichtig. Das kann ich verkraften, dass das so ausschaut. Aber ja. Oder dass halt nicht da bleiben darf, wenn's wirklich is. Ich hab kein Ding dabei. Ei. Ah, ich weiß nicht. Kennt ihr das, wenn ihr so mega, also ihr seid in dem Moment so mega wach und voll da und so. Und dann denkt ihr euch einfach so, ah ja, jetzt zocken, und dann sitzt du vor dem PC und bist so ultra miad einfach. So richtig Meme einfach. So erwachsen sein und dann nachher so, ich bin so müde, ich geh jetzt ins Bett. Und dann einfach nicht so, ja cool, danke Körper. Liegt aber halt, also es liegt halt einfach am Alltag, ne? Wenn man halt einfach alltäglich diese Sachen hat. Ich kann jetzt nicht mal sagen, was mehr da is. Muss ich mir jetzt anschauen, aber ich glaub, dass do zwei Reihen dazukommen oder so. Aber hey. Servus. Servus, Herbert. Servus, servus. Schaut's jetzt so eigentlich aus? Immer noch ganz interessant, gell? Okay. Mit dem Shader hab ich mir das noch gar net angeschaut so richtig alles, gell? Das Wasser is halt schon geil mit dem Shader. Krass, krass, krass. Okay. In der kleinen Siedlung von die Seppeln kann man wieder ein bissel herumgehen. Kommt das eigentlich her? Ah, das hab ich net. Das hab ich net da drin, weil mer's ja braucht haben. Ich hab das schon wieder so vergessen, dass wir da die Ding haben. Unser kleiner Doktoriat da. Mister Zombie. Crazy. Crazy, crazy. Ja, die Küh, ich muss echt sagen, ich find die Küh, die sind sehr gut gelungen. Für das, dass wir bloß so Standardmaterialien benutzt haben. Weil mit den Lichter und so, das find ich auch echt gut, dass wir das noch öfter umbaut haben. Vor allem das schaut einfach auch gut aus. Guten Geistlichen, alle mit einem Zeig. Echt gut. Gut. Dann tät ich aber mal sagen, wenn's einen Vorschlag habt, was wir machen sollen, Farmen bauen, also so automatische Farm, wo sagt, oh, das und das automatisch produzieren oder das war ganz cool. Schreibt es gerne mal in die Kommentare rein. Und ich hab gesehen, es sind sehr viele Leute, die wo kein Abo haben und draufklicken. Also lasst mal ein Abo da, wenn's noch dran habt. Schadet euch nicht. Tut euch nicht weh, hilft mir weiter. Also, habe die Ehre.